Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl mi dee yɛn liɛŋdɛ dee yɛn diɛn ɛ nhɔk. Kiɛ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ jac kɛ ta̱a̱ dan a ca nöŋ kä jɛ. Well, kä jɛn lär ɛmɛ ɛn kuacä jɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k duundɛ bä jɛ nöŋ yɛ kä bɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan a ca lat kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ general i̱ da̱ŋ rɛw ti ca kuany ti la Nuääri. Ti dee wä rɛy wec kä Nasir ɛ lo̱o̱ dee kɛ dec dee kɛ naŋ kä Nasir la dec SSPDF. Ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r bä nyuak yɛ kɛɛl. Whether ɛ kac kiɛ thuɔ̱k kuacä jɛ duno anyway, bä yɛ share yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nöŋ kɛ jɛ. Cɛ go̱r nɔ dee thar kä mɛn dan ɛn ca lat kɛ kui̱diɛn kɛ general da̱ŋ rɛw tɔ̱ dee jɛ go̱r duno kan real information kan jek, but ku ɛn lan a go̱r bä information mi ro̱ŋ bä jɛ nöŋ kɛ ta̱a̱ dan ci duɔ̱ɔ̱r ben kɛ jɛ. Lan wä kä source ni diaal tin kɔn in guiɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɔmɔ dee ra thuɔ̱k thi̱n, mi kan jek lan a päl. Ko ɛn social media cɛ tekɛ ruany ti ŋuan lo̱ŋ ti la nööŋkɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ thuɔ̱k, tha̱a̱ŋdiɛn la kɛn thuɔ̱k duno canɛ ruac ɛmɛ canɛ iliŋ. Mi ɛ thuɔ̱k kä bɛ lɛ wä bi nhial kä mi ci thuɔ̱k, banɛ jɛ lɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kä jɛ. Mi ji̱ ram jadid ku jɛ disapproved kiɛ ku jɛ approve bä mi ɛ thuɔ̱k, go̱o̱r jɛ ɛn wä bia ruac ɛmɛ bia jɛ liŋ. Kɛ ruac dan ca lat, ca lat duno tëëkɛ general ti ca kuany. Ala dicni ti ca kuany ti dee wä rɛy wec kä Nasir ɛnɔ. Kɛn dicni tɔ̱ ca lat ɣöö mi ca kɛ kuany ɔ ca guic ɛn ɣöö kɛn in kɔn dɔ̱ŋ dee dec dee kɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Duundɛ ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ dec dee kɛn ɛ naŋ, alo ci kɛn ɛ turn down. Wa ɛ Kiir Mayardit dee kɛ jiök ɛn ɣöö cikɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ni bia dec ɛmɔ bia jɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Alo kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci agreement cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kamdiɛn kɛ SPLM-IO. Kɛn general tɔ̱ banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. General nhiam wa General Manyuat. General Manyuat Manydhɔl. General Manyuat Manydhɔl. Bä yɛ nyuɔ̱th thurnikiɛn ka thi̱n piny gua̱a̱th ɛmɔni. Wa ca lat ɣöö derɛ wee cɛ kulɛ lo̱k. Ɛ nyɔk general dɔ̱diɛn ɛ General Michael Makal Kuɔl. Wa kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. General nhiam jɛn ɛmɛ ɛnɔ, general rɛwdɛ jɛn ɔ gua̱a̱th ɛmɛni. Wa kɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ kuany ɛ lo̱o̱ dee kɛ wä duŋdɛ ɣöö ci kɛn ɛ kulɛ lo̱k. Ɛn mɛ jɛn an ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kua̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mi ɛ thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k duŋdɛ ɣöö ca jɛ lat kä cɛ wä lo̱ŋ kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kua jɛ dee kua jɛ lat la yɛn kɛ ɣöö ta̱a̱m ɛmɛ ciɛ ta̱a̱m dɔ̱ŋ dee kuany kɛ jɛ. Ɛ cäŋ cɛ kua̱r thuɔ̱k bä cikɛ dee nhɔk wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ŋa̱cä kɛ ɣöö ŋot ɛn täämɛ ala ŋot bo̱o̱t tekɛ thi̱n. Ca dee cu nhɔk kɛn ɣöö dee kɛ wä. Ɛnɔ, ɛn raan ciɛ dee nhɔk wëë kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱n täämɛ ŋotdɛ kɛn buɔ̱t kɛn ŋän ɛ gɔw ŋot lɔc naath jiɛthɛ. So kui̱c ɛmɔ ci kɛn dee nhɔk. A cäŋ cɛ kua̱r thuɔ̱k bän ci kɛn dee nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ wä. Dee na wee lo̱c ca jɛ kɔn la̱t kiɛ demand dan ca la̱t nɛy ti kɔn la hali. Ɛn ɣöö dee naŋ unified force dɔ̱ŋ jɛn dee lɛ kui̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn la lät. Ji̱n wi̱n ɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ mi ɛ thuɔ̱k puc ɛn ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö dee wä kä Nasir, kiɛ kac ɛn mɔ bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn an ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jiäkä lɛr diɛn. Bye bye.